Dameni debata na sumurung sian saluh naroha, ima mangaramoti aka hati-hati doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tuita saluhut hina holongan itu ata, nuaing tajakon ma barita nauli, jamita di tau baru sadarion, sian puda tulu ayat sada sa rodi ayat 5. Alianaha seunang halupaho puda na sianau, sai diradoti rohamma akatonaku, aita bani ido diho gajang ni ari-ari dohot tahun ni ngolum dohot dame. Seunang mata lusos ya roham habasau dohot hasitongan, horuk-horukot tagonan akai turukungmu, jala suraton akai baen parnengotan ni roham. Jadi dapotan asini roha dohot pangatusion na denggan ho maradopo debata dohot jolma. Marhapo satu jahu bamaho sian nasaroham. Jala unang marpangutsadiako tu pikiranmu sendiri. Ido sahakna tuamuna kamang kenang kita sude nadi HKBP Piarajaon nak sudema perhalado ruas ni HKBP di Sadok Portibion sian hami uluan ni huriata dua na kami deson ni basadiri son purus dot inata dison borni rajai pangaribu dua dana di hami do tamang kepala departemen ekonomia pendeta Dr. Leonal Sinaga dot inang nang pimpinat tanah tudu naso di tonga-tongata hutabi hami mahamu di bagasan holong rasyat tuhatai. Selamat tau baru madihita salhuna. Nuaeng songon na tahasomalhod di HKBP jahot tama jamita na pinatoputomo ni epurus HKBP nakpeiba na patumuh-tumuho na laitong majinaha sian barita nauli puda tulu ayat 115 nakin. Jadi hamu na hinaholongan itu hata parhalado do ruas ni HKBP di Sadok Portibion tapuji matu hata na pataruhi tabongot tu tahun na baruon. Di minggu juk tau perhuriaon laos parningota dia kanamod dik tanggal 27 November 2025 nasalpu. Tabegido ditik-tikkon goar-goar ni akadongat tanong modding. Jadi nuaik takas majolo taparrohahon namang huton. Holan nama begi goar ni namodding na ditik-tikkon dope hita. Dang ditik-tikkon dope goarta. Sahalinai. Dang ditik-tik ko dope kuarta. Biar usong na agak bingung-bingung kamu. Tutusi tutudo. Jeladangalan di burjuta. Jadi molosongoni holan nama bege ditik-tik ko dope hita. Dang guarta dope ditik-tikkon. Adong mana nion nomoti na tulu amanginang. Na perjulu tatangyak ko jala tatukuli ma akadongata natongon marsak marhabut ni roha do pinuaing. Ang giat dipergugui tu hatta jala toktong marsihoho nasida marhapor siau tu Tuhane. Jalan apa dua hon odo nama cerikot. Mulu mangulu do pehitan waing dang nau burju hita si anak kadongat tanang jumolo modingi. Holan alaniasi dot holong ni rohan itu hatta do. Jalan narumik kotodo. Na adong dope sakap nauli si atu hatta ubay mangulu hita jala bongot tu tahun na baru 2020 nomon. Jalan apa tuluhon ala horan ubege na ditik-tik dope hita. Las marohatta mo kadungan. Jalata puji tu hatta huhutta dalani ngolutta di bagasan panadaon natakas di debata
nang nasa pabahenanna dohot makanguluhon pakanguluhon nati kos di lomo ni rohani di bata. Jadi hamua kana hinaholongan itu hata ditotopon HKBP do odola pakubasio di 2020 nomon ima pangajarion haporseaon di tongan di keluarga, pengajaran iman di tengah keluarga. Jala di pakuling itu hatta hita marhite poda tulu naung tatangihon nakin na adok pertalianna nang tungulu keluarga. Diodol hoddo hinarikok ni roha di poda tuluon, dinata hajanakin, dinata tangihon poda tuluon adong opat hali didok hata roham. Didok disinaking say dirado ti roham. Sayunak taluso siya roham. Suraton akai bay perningotan ni roham. Jala tumakas Maria 5. Marha posat tujahuba maho sian nasa roham. Jala unang marpangusad dia ko tu pikiramu sendiri. Ale unang jo manigor tubora ni nama kanguluhono lauro hatta. Niani ko saha do tu si. Ale na perjulu jala narumikot lau majolo rohatta tuding gabbasani debata nama ngalihor roha tu hita. Hira suruk-surung ni hita jol mado di debata roha. Dang dileo ni tuakan atino pana asing. Asa silehon-lehon na matsiargado rohai tuhita. Denggado rohatai ditoppa debata na dengkar rohai. Taha persyai rohaido permianan ni tuhatta di ngoduon. Di rohaido masa panibangion. Siar rohaido ruar haputusan. Jalamano tuhos situtudo rohai tunasa pabahena dohot pangalaho pe. Imahina argani rohai. Sialanima takas diodol hod di puda 4 ayat 27. Sia saluhus si jagaoni gumudang majaga roham. Ai siani do ruar aka mual hangoluan. Hati Indonesia didok, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah mengalir kehidupan. Molodenggan roha kadongan, tarida mai marhite nasaimian lasni roha di bagasat Tuhani di ngolutta. Patardo tarida roha nadenggan, marhite napar roha mauliate, jala parlabas ni roha hita. Ale molosega roha, tarida donangi marhite na marroha-roha, parroha diri, parroha mago, sigodang roha. Siga donak pangalaho, jaladang manupak tunau lingolu, doho pabahenape, molosiga roha. Asa macetak kasma togu tatiop, jala lumobi tahanguluhon nanidok ni ayat 5, nauk tatangihon naking. Marha posat tujahuba mahosian nasaroham, jala unang marpangusad dia ko tu pikiramu sendiri. Taboto gudang do namangalito hirohatta di partikianon, gudang namangalito hirohanya kaya nakota, nuengon, raga do narkoba, judi online, ragam ni game na menigay pikiran do rohanya kasuduk na poso. Taringot tu pangotak ni gameon rupani mangihuton Organisasi Kesehatan Dunia PBB adok sada sahih na digwari ima game disorder. Ala pagudaku mar game gabi terganggu pikiran, terganggu parohao dohot pernguluo si ganupari. Naeng malua aka yanak kota manginang sian marabolon hinorhoni narkoba, judi online dohot game. Gumudang do peranan ni keluarga majamot to nakai asa malua kaya nakota sian mara nabuhi manegay na sida. Bagas tabi manang keluarga do sikola parjulu padimudimun haporsiaon parrohao dohot parangen ya kaya nakota. Si panupahi duhuria dohot parsikolan. Sialani do ikot takas ngulusi pertangiang keluarga. Ikos say di patubigihon hatan di debata di tongan ibagas.
Merudang dijabu be akayanakon alanya ka persikolahan manang pangarat towar rupani. Dia kena bui patu pahossa diurupi hamajuonoddo hita. Bui martangiang borngin nai marhite video call. Taparhatopo do hamajuoni dahalap pangurupion itu hata asa toktong marpasauran keluarga itu hata. Sahatu tikyon adong dua rumang ni panugu-nugu tudak danak naso apala si panugu tu nadenggan. Nasada ima nakoras. Di bahedak danahi mangula si ulau lubi siya tolak ni guguna. Dungi nasay mangay na ginwaran kekerasan verbal. Hatan ama marsak, muruk, madeli, maddate. Dohot kekerasan fisik marhite na mangunay tangan, manang mamukul. Marurak manang kekerasan di rohani dak danahi. Molo so malum rohanay sahat tu na magudang boy do gabi parjahat ibana muse. Nasadanari ima na palubihu mabemanja. Olo may alaradi sudi siala sukup sinadongan mananggodak kepeng ni natorasna. Nunga suapala nakpe suapala rikok rupani alay molo dipangido manigor dilian. Manang aha dipangido manigor radi. Masada nama bayan na ginwaran generasi strawberry. Songo parbuin strawberry murah busuk. Hira songo ni madiba kana posoi murah-murah stres. Murah-murah madele, murah-murah mardadi, hurang daya juang. Jadi etok songo dia mah, kamu akan hita sudi. Di hata Indonesia, dohono masongonon. Dengan hikmat dari Tuhan, tugas orang tua dalam mendidik anak adalah tegas tanpa kekerasan, dan berusaha membuat anaknya bahagia tanpa memanjakan. Marnida hinarikok ni panugu-nugu tua kena kota, sai ni sorahodo di 5 tahun na parpudion. Tua kadak danak sekolah minggu, remaja do naposo bulung. Anggiat marpadan nasida dia dopan itu hatai asa takas jupang di nasida na ginawara tolu tibo sada serep. Ima. Tibo haporsiaw. Beriman teguh, tibo parbinotoan, cerdas, tibo di pangalahon adenggan, perilaku terpuji, jala serep maroha, rendah hati. Songon natoras tarjudu hita manukoli akena kota anggia jupang natulu tibo jala sada serep, dinguruna sida si kanopari. Songon huria tarjudu hita maka padotop panugunuguon ang giat magudang akay nakotai di bagasan haporsyaon natugutu Tuhane. Ang guakan asing nay manginang akan alunadenggan mangihu doy haporsyaonoddo si patujulota. Di tonga-tonga ni portibion na gok harudu todot hamaulonon gumudang malauro hatta tutu hatta. Dakta boto akadian naneng masa alayoddo tahaposi. Taparohaho majo manginang. Mangulu jala mangula do tuhatta di tonga-tongata. Sopok di bodani taonot di pakuling itu hatta hita marhapo satu jahuba maho sian nasa roham. Jala unang marpangusadia ko tu pikiranmu sadiri. Saibana matadda di nasa dalammu, asaibana patigorak ke dalammu. Tau haposa do tuhatta margogoyo kita mengadupi nasa ragam di namaol. Manadda di nasa dalata lapatanna mamilit na umuli na hubar tulomon ni rohani Tuhata mabuat haputusan naso mangasahon hamaloota alay marhite bisu na siya Tuhata. Dangadong napamaul hudi di batak siya ni unang murah-murahi tamaddili niulah hasalinay maddok asa tadap turohat tabi. Dangadong napamaulhu di debata. Siala ni unang murah-murahi tamaddili. Asa nuaik petak kasma tapadatto diadopan itu hatai. Jala sian nasarohata madok diadopan itu hatai nuaing. Marhaposat tuhoma au ali Tuhan.
Sonang madalaku tahun 2020 nomon mardonga toko jala gabe pasu-pasu ngoluku si panugu tuha jujupang ni hamu bao tunau muli tunahumaliang. Amin. Tuhan mulia atas itu tu marohanami dio. Molo di pabongoto hami tu 2020 nomon. Tuk sian asni rohap sabing dua Tuhan. Hutad dahami do diri nami. Dada alani burju nami, alani hatawon nami. Si patagali do hami Tuhan. Alayom manuaing di papatarho asidot holong neroham di hami sudi. Di pataruho hami tu tahun naib baruon. Ali Tuhan sian nasa rohanami mamuji guarmu nabadiai. Atok songon nauk pinapatarmu holong neroham padonganim di hami tiak kataon naung hubulus hami. Di tahun 2020 nomope Tuhan marha posat tuho mahami. Sai pasu-pasu akka rumah tangga nami be. Asang giat jupang di hami hapor siaon na tugu. Jalang giat ali Tuhan marhite-hite rumah tangga nami be. Taka sale Tuhan marsinod dang hati uromu. Atau ngale Tuhan sahatu homa hami marsa sahalak sahatu homa keluarga nami be sahatu homa huriam HKBP dongani pasu-pasu mahami manipat sataunon di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.